Muy buenas. Vamos a averiguar el ruido que tiene tan desagradable esta butaca cuando intentamos reclinarla. Y el problema viene donde va cogido el amortiguador en la parte trasera, que al girar sobre este mismo eje, el rozamiento es el que hace ese ruido. Entonces ahora le vamos a poner un poco de grasa. Y veréis como el ruido ha desaparecido. Ahí está. ¿Vale? Ahí es la solución al problema. ¿Qué ocurre? Que la butaca es nueva, o bien en el montaje se aprieta mucho este tornillo, y al no llevar rodamiento ni nada parecido, pues un rozamiento de hierro que es el que provoca el chirrío. Este casquillo de aquí también tiene un poco de holgura. Le ponemos un poco más de grasa que no le ha llegado bien. Lo movemos para que articule y se engrase. Y listo. Y el asiento desaparece el ruido. Venga, un saludo a todos. Chao.